Senin sırrın ne? Burada gizemini koruyan biri varsa o da sensin. Hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyorum. İşte bu da benim karanlık tarafım. Gizemli adamlar artık bana çekici gelmiyor Hakan. Geç kaldın. Neden kaçıyorsun? Nasıl yani? Bence sen ne hissediyorsun? Bence açık konuş. Sana da hiç olur mu? Hani böyle bir şeyin olacağını bilirsin. Ama hiç acele etmezsin. Sadece olmasını beklersin.